Cov tus nplooj no heev tas tas na, xum xes cov no heev no. Nej tsis xav saib no lawv sib tua ntsia na. Xum xes na cov no heev na. Txhob tua, koj tua koj txhom. Tiam sis lawv kuj muab yog hauv tsev hauv yeej muaj txhij muaj txhua tau no muaj ne. Ntaus rog los qhov twg na? Tej taub hau. Deev nkaus no taub hau. Tau no plig hiam dag, tej taub tau cuag. Tua xwb, Nplog hauv zos no tua neeg tug zus no. Nej cov sab tim no tau, cov sab tim no peb thiaj li kuj xov. Cov no ze no ze hav zoov, tej no hav zoov li, tau los na. Cov laus mas tau, cov me nyuam mas tsis tau li. Cov laus tsis tau. Lawv tias thaum muaj phom lawv yeej khiav tas luj li. Lawv tias tej ntxhais muaj phom no ces lawv txaus phom nrad tas du lug tus neeg. Ntxhais twg dab laug? Dab laug, dab laug twg, dab laug tua ib phom heev li ntxhais ntawd xwb, dab laug twg os? Xyov, lawv nyob sab tod, lawv puav tsev. Tsis muaj phom lawv tsis ntshai, lawv puav tag tawm los thiab. Ua, thaum no los rooj qhov rooj tiav tag. Thaum peb tuaj zov hmo thaum ua li no twb tuag tas hauv thiab. Lawv tsis hu ib tug kom coob zog tuaj ntxiv thiab. Tus npluam tsis pub tua, tus npluam tsis pub tua. Tus yog tsev hauv. Tsis pub tua.